Maninyo kato denai tapadayo buayan sayang membuat luko rasa tapadi di dalam dado luko tasai nandi asami. Jiko den tahu bacando iko indak kadenai maulang cari tolamu dalam bahasa yang denai dilupakan jo cinta adi indak ka jadi sasaran. Den tutup pintu hati indak kadenai buka lagi cinta hanya membuat luko nanti ada kok den tahu bacando iko indak kadenai maulang cari tolamu dalam bahasa yang denai dilupakan jo cinta adi indak ka jadi sasaran. Nanti ada